Iwe omurungi ogumire aha TV West, ka nyesigye ngu osiibire kurungi, ninkwakiira aha puroguraamu Obuhingi n'Oburiisa. Omuheereza eriizooba ndi Privence Akampurira. Eriizooba twataayaayira omuri Sheema omuri Kamwezi B omuri Kabwohe Town Council. Twataayira omwami Ahimbisiibwe kandi ogu n'omuhingi wa kokowa. Nitwenda tugaaniire aha kuhinga kokowa. Ku waakuba ori okwe orikwenda kuteekateeka nainga shi oine ekiteekateeko ky'okuhinga kokowa, egi puroguraamu niyo otashemereire kuba noofeerwa. So gumaho twege hamwe tureebe oku twakubaasa kuhinga kokowa tukabinga obworo omu maka gaitu. Puroguraamu egi neekuhikibwaho aba Crop Champion. Aba Crop Champion nibo baine orwezo orw'okuteeka aha mababi ebihingwa byawe bikaberesheera kandi bikeera kurungi. Mbwenu waaba nobeetaaga, esimu ezo ziri aha screen noobaasa kubateerera otunge orwezo rwabo. Ka tutambure na Ahimbisibwe atwegyese oku twakubaasa kuhinga kokowa. Naakwakiira aha puroguraamu y'obuhingi n'oburiisa, tweyanjurire otugambire aha faamu aha niki eki oineho. Amaziina ndi Ahimbisibwe Johnson Kanyangyeya, omutuuzi wa Kamwezi B, Kabwohe ward, Kabwohe division, Sheema municipality. Nikyo ekyaro eki ndikutuuramu eki. Aha faamu aha twineho ki? Aha faamu aha nyowe ndi omuhingi wa kokowa, ningira nogireeba ndi omuhingi wa kokowa nigwo murimo gwangye. Ekyakugyemesereize kuza omu kokowa n'enki? Okagireebamu ki? Kokowa nangye nkaba nikiri ekihingwa eki ntakumanya kwihaho nkaija nabuganabugana n'abakuruga Bundibugyo baagyezaho kuginshomesa kandi naagyezaho kwetegyereza kokowa niki. Ni kihingwa ki, kiri kita kandi nikitwazibwa kita. Kwonka ku naagiire kushanga, naashanga kiri ekihingwa kirungi munonga ahabw'okuba ku baakinshomiiseho bangambira ngu n'ekihingwa eky'okusharuuraho buri kwezi. Kandi ekiti kyona ahacwekire eipapa haraguma nihateera ekijuma. Hati ndeeba ngu ekyo ekihingwa kishemereire kuba kiri ekihingwa kirungi ky'okuhingwa, naanye naagira nti reka ngyezeho. Ntandike mpinge ahabw'okuba nikiza kuba nikimpa nk'omushaara gwa gavumenti kyaba nikinshashura buri kwezi kyaba nikishashura kyaba nikishashurwa buri kwezi buri kwezi. Hati naanye ntandika mpinga kandi nkaba ntakwesipekitinga ngu kokuba kunu neezayo kwonka waaba waagumisiriza noobaasa kukora ekintu oreebe kyarugamu. Naanye nikwo naatandikire ntyo. Yeah. Egi kokoa waagimaramu obwire burikwingana ki? Kokoa obwahati nimbaasa kuba ndi omu myaka nka 13. Ahabw'okuba nkagitandika 2000, ebiti eby'okubanza nkabihinga nka 2008 omwe, naahingaho tukye naanye ntakategyereize gye nkiine obwoba, kwonka emyaka emyaka 2002 nibwo naahingira kimwe omusiri orutookye rwangye rwona nkarwita nkateekamu kokowa. Kandi nindeeba buzimazima ninkorera ekintu kyenyini eki naabaire ninyesipekitinga ngu nimbaasa kwihamu. Naija nagaruka nagyezaho naaza bundi buryo, naagira nti ka nzeyo mbanze ndeebe eki naaza kuhinga nikirugamu nari tikikurugamu. Ku naataahiireyo buzimazima niihayo amatsiko maingi munonga, nikyo waareebeire orutookye naarwita nkasharamu nkahinga kokowa ahabw'okuba nkareeba kiri ekihingwa eky'okubaasa kuhingwa kandi okaganyirwamu. Nikwo naatandikire ntyo. Hati kokowa egi eine ebika bingahi kandi iwe aha faamu ni kika ki eki ohingire? Kokowa eine ebika Mbwenu yo okay n'ebika bingi kwonka waaba otakubyetegyereza ebikuru munonga n'ebika bibiri ahabw'okuba hariho eya red hariho n'eya green. Kwonka eya red nayo einemu ebika byayo tibikushushana kandi na green nayo eine ebika tibikushushana. Kwonka mbwenu ni red na green nibyo bika bya kokowa. Iwe aha faamu ni bika ki ebi oineho kandi ahabw'enki waagizire oti nyowe reka mpinge ebi? Naanye ku naakozireho ku naagibaire ningyezaho kubuuza abaagitandikire baagira ngu green ni nungi ahabw'okuba yo green noosharuuraho omwaka gwona. Kwihaho kugira ngu nooba oine season mpango ey'okusharuura nyingi kandi okiheza oize ogaruke oze omu ka season akakye ak'okumara noosharuuramu nkye nkye. Ogaruke ogaruke omu season empango kwonka season empango neetwara emyezi mingi kukira enkye. Hati naanye naasharamu kugira ngu mpinge green nyingi omu mwanya gwa red ahabw'okuba red yo neeteera, eteera rumwe ogisharuura oshanga waagisharuura ameezi nk'ashatu ana ehwaho. Kandi yo green noguma nosharuraho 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 mbwenu nikyo eki nasharire kuhinga green ni nyingi kukira eya red. Hati tushoboorore aha kuhinga kokoba kutandikira obu wagiteeka omu kiina, watebeekanisa ota eitaka, waija wabyara ota, ensigo wagiiha hi, then otushoboorore aha ndeeberera yaayo okuhitsya obu watandika kugisharuura. Hati itwe Noreeba nk'oku naakugambira ngu tukaza omu kihingwa eki twabaire tutakumanya gye, nyowe nkahinga direct. Ku naatumire omwana yaatureetera, akabanza kutureetera pods naahingaho akasiri kariya aka sayidi eriya, ku yaaherize twagira ngu hati obu twahinga akasiri kakye kataza kuganyirwamu, hati twamutuma yaatureetera seeds, seeds twabyara direct ahabw'okuba tukaba tutakabikyengire gye kandi nawe taratushoboreire yaaba nibatimba ebiina nari tibakutimba biina, aho ningira omwana akaba atakubikyenga gye ahabw'okuba akaba ari omwana atari muzeeyi owaabaire agihingire. Then twahinga direct okaba otimba ekiina otamu ebijuma, otamu ebijuma nka bibiri reero osangiraho. Mbwenu okaba ohinga nk'orikubyara ebihimba? Aha, kwonka nooba noobyara spacing ya fuuti ikumi ahari ikumi kuruga aha kiti kuza aha kindi. Then hati twahinga Kwonka ekijuma nikitwara obwire bwingi nikibaasa kumara n'okwezi kyaza kurugayo ahabw'okuba nooba kiine n'ekijuma kihango kyaza kuruga omu itaka kunanuuka nikitwara obwire bwingi. Then twahinga, twaherize kuhinga byarugayo. Kwonka obwahati, obwahati nindeeba egyo kandi empingo ey'okuhinga direct ni mbi, nikyenda ohinge nk'oku orikuhinga omwani otimbe ekiina kya fuuti ibiri ahari ibiri, otemu manure, oteekemu ekijuma obwo nikiraka kurugayo. Kandi na seedlings, hati mbwenu waaba noohinga seedlings kandi iwe noorahuka kwihamu kukira oitu ow'okuhinga direct ahabw'okuba owa direct nikituuraho munonga kwonka owa seedlings hati waahinga ahabw'okuba nindeeba nk'abatuhaire seedlings boona hati obwire obu bo koko ezaabo n'ezimwe zaatandikire kuteera kandi itwe twatwire obwire buraingwa munonga. Kwonka mbwenu yo kokowa kuza kutandika kwera neetandika kuteera aha myaka ebiri n'ekicweka kuhitsya ahari eshatu. Then kuza kuhika aha highest peak neeba yaaza omu myaka mukaaga. Obwo nibwo orikutandika kugira ebiti by'amaani nk'ebi, okashanga ekiti noobaasa kukiihaho kiro emwe, nookiihaho haafu nari obumwe okiihaho akoota. Kwonka nyowe nkagira ngu mbwenu hati ka mpinge naahinga ebishaayi byangye bibiri bya kokowa, nkagira ngu ku naahinga ebishaayi byangye bibiri bya kokowa, nangwa ekiti nobu kyakuba nikimpa koota, Naaba nyine ebiti byangye magana ana, bikampa kiro kikumi buri kwezi, ahabwa aha mitwaro ebiri ahabw'okuba emitwaro ebiri niyo ebeeyi erikuba eri nk'ahansi omu nkoko obwire obwingi. Egyo n'eya kiro? Kiro emwe. Niba nizimpa niba nimpa miriyoni yangye emwe buri kwezi. Naanye ndeeba ngu hati aho nimbaasa kuba ndi nk'omukozi wa gavumenti ntakuza kutegana n'okuza kwirukanga kuronda emirimo, ndeeba ngu nikiza kunkorera buzimazima. Kandi nikyo naakozire obwahati nimbaasa kuhitsya hiika ibiri n'okurengamu za kokowa. Kandi nyine n'omwana okwife nareeba ngu omwana tigukuza kunkorera ahabw'okuba gwo n'ogwa season emwe nagwo nasharamu naguteekamu kokowa kandi nayo nindeeba eriyo nekora gye buzimazima kandi nindeeba kokowa abaana bangye mbashomiise nindeeba hati ei nkugambira noreeba n'enju nayo ndiyo ninyombeka. Erugire omu kokowa? Buzimazima kandi nyowe nangwa ndi omwombeki kwonka nindeeba ngu nkaba ntakuza kumaraho ka ntarahingire kokowa. Hati ei nkugambira nindeeba buzimazima enkorire ekintu ky'amaani. Tuze aha ndeeberera ya kokowa. Ku orikuheza kugibyara, yaaheza kurugayo otandika kugireeberera ota kuza kuhitsya aha kusharuura kwayo? Kokowa nangwa teine ndeeberera y'amaani ahabw'okuba eky'amaani kokowa n'okwomberamu n'okuguma noopuruningamu ebiti ahabw'okuba nooreeba ku eine ebipapa bingi kandi neeteekaho amataagi maingi. Haza mbwenu ku erikugateekaho waaba otagumire noogipuruninga hati eija eremeera eshatuka oshanga ebiti byawe bihendekire. Mbwenu nikiba nikyenda ogume noogipuruninga ebiti ebingi obe oine ebiti ebikworeka ahaiguru, ebikworeka omu rubaju ku bikuremeera oshanga byashatuka kandi oshanga hati kyakitaireho nk'ebijuma nk'ebi kyashatuka oshanga waafeerwa kandi waarugiramu aho. Mbwenu nikiba nikyenda oikare noogipuruninga kureba ngu ebiti byona yaagira ebiti ebirikuba biine amaani eby'okubaasa kuhorodinga podizi. Nikyo eky'amaani munonga aha kokowa. Kwonka nindeeba nyowe ei naagihingiire tinkatamuga fataraiza, tinkatamuga manure, tinkatamuga ki, kwonka noogireeba, ningira noogireeba hati eki ekiti tikiriho manure yoona, tikiriho fataraiza yoona kwonka nookireeba oku kyezire. Hati yo kokowa terikuhenda munonga mbwenu, nikyo naagisiimiire. Kokowa egyo eine oburwaire obu erikurwara? Kokowa oburwaire nangwa teine bw'amaani kwihaho otusisibirizi obumwe nitwija tuzamu tuteekamu otwa afidizi oshanga podizi zitabwenera mbwenu. Hati otusisibirizi nitwo turikukira kuziteganisa. Then hariho akandi akakooko nibakeeta kapusidi nako nikaija kabitonera kabitonera oshanga byagira patches za buraaka. Katonera obuto munonga oshanga bwayoma. Nibwo obuzibu oburi aha kokowa bwonka kwonka ahandi nindeeba tihaine obuzibu bwona oburikubaasa kukuteganisa waaba ori omuhingi wa kokowa. Tihaine oku erikuteganisibwa empindahinduka y'obwire? Nabyo nk'ekihingwa nk'ebihingwa ebindi oku biri, nayo obumwe ku hakujwa omushana, haajwa omushana mwingi nayo ebanza eshusha nk'eyayemereramu kakye ebura kuguma neeteekaho amataagi amasya. Kwonka yo haaza kutonyamu akajura kakye. Omu bwire bukye nooza kureeba yoona buzimazima amataagi amapapa gaizira kimwe mbwenu yo neeyakiira enjura kukira n'ebihingwa ebindi munonga. Mbwenu yo kokoa niinumi munonga kwonka ekyamazima neekunda ebicweka ebirikuba biine enjura nyingi hati aho niho orikushanga neeyera munonga. Kandi kandi ahantu ahukwera omwani na kokoa neeyeraho, ahantu ahukuza orutookye na kokoa neezaho. Mbwenu abantu bareke kutiina ngu kokoa terikuhingwa omu sheema. Bakaguma omuri ekyo eky'obwoba omuri Sheema kokoa nehingwayo. Neyingambira nindeeba abantu hati bagyengiiremu munonga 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 ahabw'okuba bareebire eki kokoa eki eriyo nekora kukira omwani. Yeah. So kokoa omu bwire obw'omushana ninga omu myanya erimu omushana tekuzayo? Omwanya ogwinemu omushana ahabw'okuba hati nindeeba nk'abantu bagitwire kandi tinkahurira nibarira ngu teriyo nekora. Ahabw'okuba nakugira ngu ahu kuhingwa omwani gwona hoona hoona ahu kuhingwa omwani nakwo kuba nehingwayo ahabw'okuba almost eby'okukozesa amaani ag'okukozesa n'emizi yaayo neyenda kushushana n'ey'omwani mbwenu nindeeba ngu omwani ahu gurikuba guri yo kokuba neyerayo ahabw'okuba hariho n'abanyabushozi hati abagitwire kandi nyabushozi noreeba n'ensi y'omushana kandi nindeeba batakugira ngu bariyo nibaremererwa ngu tekumerayo. Waatugira ngu okwera gye ekiti okutandika kupiikinga nikipiikingira omu myaka etaano. Emyaka etaano. Omu myaka etaano omwe ekiti kimwe nikyo kiriho ebijuma birikwingana ki? Ningira nk'oku orikukireeba eki, orikushanga mbwenu ningira nabyo nibibaasa kushanga nibikonsidaringa eitaka nk'oku naanakugambiire, waashanga oine eitaka ryawe rirungi, hati ahabw'okuba ekiti kimwe. Ekiti kimwe nikibaasa kuba nikiteera hariho eky'okushanga nooshomaho ebijuma nshanju, hariho eky'okurenzyamu kurugiirira oku kirikwingana obuhango ahabw'okuba kokuba yo naakugira ngu aha hacwekire ipapa hoona araguma naateera ki ekijuma mbwenu neetandikira hariya ahansi. Nooba nooshoroma buri kwezi. Buri kwezi nooba nooshoroma, buri kwezi nooba nooshoromaho. Aha hacwekire ipapa hoona araguma naateera ekijuma kugyendera kimwe mpaka kuhika omu mataagi ahaiguru. Mbwenu hati noosanga nk'ekiti nk'eki waakiiha ebijuma nka nshanju kandi ebijuma 15 nibaba nibakuha kiro. Bya koko. Mbwenu nahabwekyo hati noreeba nk'eki ekiti mbwenu hati nogira ngu eki ekiti kirimu ebijuma bingahi kandi buri kwezi noba noshoba hati eki ekiti ei nshoromireho tinkagyanikire kwonka hati nokireeba eki kyagaruka kyahiisa n'eki noreeba kiriyo nikiza kuhiisa hati nikiba nikimanyisa ngu 15 nimba ninshoroma ahabw'okugira ngu ntateganisibwa kuba nyingi ekanteganisa kushoroma munonga ekampenda. Ninshoroma 15 nshoroma 30, 15 30. So Mbwenu mbwenu omu kwezi nimba noshoroma nimbara emirundi ebiri. Kwonka nyowe mba nimbara okwezi. Nimba ninshoroma emirundi ebiri kwonka ndikubara ngu nashoroma okwezi. Hati mbwenu nimba ninkimanyisa ei nkwihamu 15 na 30 ningigaita reero ndeeba ei niihamu omu kwezi. Hati ndi okwe niinyenda kutandika okuhinga kokowa. Nyeteekateeke kubugana bizibu ki omu kuhinga kokowa? Nyowe tinka ebizibu bya kokowa tinkabireebire ahabw'okuba kokowa waaheza kutimba ekiina kyawe nk'oku naagamba hati waatimba ekiina kyawe kya fuuti ibiri ahari ibiri, okagura seedling yaawe okagitamu, nyowe nindeeba hatariho bizibu byona kandi abantu abatwire kokowa tinkahuriire orikuteerana naagira ngu aine ebizibu ebi yaabugaine, tinkamuhuriire naakwihaho. Otu nk'oku otukooko twaheza kugizamu wagura ka obumwe ka striker okashukyera obwo obusiisi bukarugamu. Kwonka ahasigara tinkahuriire orikugamba ngu aine ebizibu ebi yabugaine omu kokoha. Mbwenu kokoha mutagyerarikira ngu eine ebizibu ebi orikubaasa kureeba. Kuruga otandika kuhinga kokoa tokabuganaga empindahinduka omu mihendo ya kokoa? Empindahinduka omu mihendo erimu ahabw'okuba kokoa hariho obu nagiguza emitwaro eshatu na shiringi bishatu kiro. Kiro emwe eshatu na shiringi bishatu. Kwonka nayo nk'ebihingwa ebindi oku orikugyenda nibishuuma ebeeyi nibitemba ebeeyi nibishuuma, nayo ekahika eshuuma. Ningira kugira akatare oku barikuba akatare k'ensi yoona ningira oku karikuba nikatwaza nk'ebindi oku kakutwaza nako kokuba nikwo kakutwaza. Kwonka eki ndikumanya yo kokoa omu bukye terikuza ahansi y'emitwaro ebiri buri kiro. Na yaashuuma terikuza ahansi y'emitwaro ebiri buri kiro. So akatare ka kokoa naija naakaiha nkahi? Tukabanza kuteganisibwamu ahabw'okugira ngu kikaba kiri ekihingwa ky'okubanza kunuya kitaine katare kunuya kwonka nkaba ngipakira ngitwara Bundibugyo. Hati nkitwara nk'enshaho zangye ibiri ahabw'emitwaro ebiri ebiri, enshaho ya kiro kikumi kikumi bampa miriyoni zangye ina. Miriyoni ina n'obu naakwihaho emitwaro 30 nimba ntaine eki naasharuka n'akakye. Nootiina eki waasharuka. Nimba ntaine eki naasharuka. Kandi n'ekindi bwe hati bwo ku waakuba otaine eki ohingire, otwara ki omu katare otwaramu ki? Manya nooteekwa kuba oine eki oine reero okitware omu katare oba kaba haihi oba kaba hare. Nooteekwa kuba oine eki oine reero obone kukitwara omu katare ahabw'okuba n'abarikuhinga ebitookye, ebitookye nibabitwara Kampala tibakubiguriza omu. Kwonka kikuzire ebitookye kubihinga kandi bikagira akatare. Kwonka hati obwa hati niiza naabona akatare Mpondwe mbiire ningiteeka omu tawuni akabaasi kaburiho obubaasi bugitwara Mpondwe banzindikira sente zangye aha akawunti. Mbwenu kandi hati ekibaireho ekirungi hati tukabona omushuubuzi waayo kuruga Bundibugyo nitugiteeka aha tugirundaana aija agipiikinga agitwara. Mbwenu eky'akatare hati tikiine ekizibu kyona omu katare. Noija otebeekanisa ota ebyo ebijuma kubihitsya omu katare? Hati kwonka ekijuma ku kirikuheeza kwera oba kikuheeza kwera nk'eki oku kyahiisa eki, hati okitema. Akahoro aka akahoro niko oku nkukira kupuruuningisa nari n'amakansi, hati nookitemera nkaha? Tokukitemera kunu ow'ekiti ahabw'okuba wakitemera ow'ekiti nooba waashiisha ekindi ekikuza kugaruka kikakurira ahabw'okuba nakugira ngu ahacwekire ekijuma hoona eipapa harahaguma nihateera ki ekijuma. Hati niho ekikurabiza omu nanka n'aha poodi ze ekuba ekwatiire aha kiti. Hati wakitemera aha kiti nikiba nikimanyisa ngu ekikurabiza nooba waashiisha. Hati kyoba omu mwanya otema poodi omu mwanya gw'okutema ki? Kutema aha kiti aha. Hati ku orikuheza kukitema okishatura, okiheza kukishatura harimu ebijuma omunda. Ebijuma ebyo biine amaizi maingi, hati eky'okukora noobanza okora ki, noobanza obibiika kumara ebiro bina, hati bishusha nk'ebyahuruguta, hati bikiheza kuhuruguta obiteeka aha ntundubaare, hati waabiteeka aha ntundubaare hariho omushana murungi nk'ogw'ekyanda, omu biro bina bitaano kokowa yaawe neeba yayomire waagiira omu katare, yo terikuhenda n'okuhenda kugira ngu nootuura obwire bwingi nooyanika nooyanika, nooba waagiire omu katare, yo kokowa mbwenu nikyo kirungi kyayo. Omu kuhinga kokowa omu, haine nk'obuhwezi obu mwakubaire nimwenda ngu babongyereho imwe nk'abahingi ba kokowa? Definitely ahabw'okuba obuhwezi bwo tihaine ow'okubwanga, hati nambwenu ku nkuba ninsakinga sakingamu ndeeba ngu ahabw'okuba nibateekamu ebiriisa neeyera munonga kukira abatakuteekamu. Mbwenu hati twabona nka za fataraiza za kokowa, tukabona nka marakingi tukarira. Nyine amatsiko ngu ebiti nibiteekwa kuba nibyera munonga kukirayo ahabw'okuba buri kintu kyona ekiti kyona ekikatuura nikyenda okuriisibwa. Mbwenu twaba nitubiisa gye ningira nyine amatsiko ngu nabyo bishemereire kuba nibituheereza kukirayo. N'ahabw'ekyo obuhwezi bwaba buriho nitubwakiira kandi nyine amatsiko ngu nitukora ekintu kirungi kandi nikirugamu. Omu kuhinga kokowa omu waatugambira ngu noosharuura buri kwezi, tuheereze aha ntaasya yaawe oku eyemereire buri bwa muheru gw'omwaka. Nootaasya ota kuruga omuri kokowa? Hati kokowa ku erikuba eri sizoni eyezire gye, kokowa buri kwezi nimba ninyihamu eshaho. Obwahati nimba ninyihamu eshaho emwe nikimba nikimanyisa ngu baaba nibampa miriyoni zangye ibiri, nikimba nikimanyisa ngu buri kwezi noshanga kokowa ameezi amaingi, amaingi ag'okusharuura obwingi noza omu meezi 6 nari 7. Nikiba nikimanyisa ngu okwezi nimba ninyihamu miriyoni 14. Ago n'ameezi 6, ameezi 7 ahabw'okuba neeyera munonga nooba noihamu miriyoni 14. Hati waaza omu meezi ag'okwihamu makye makye, oshanga ka tugire ngu hati egyo nangwa n'obu orikuba noihamu emitwaro nkaaga, 7, ka tubarire ahari ataano. Ameezi agaatsigara ameezi ataano oihamu miriyoni zaawe ibiri n'ekicweka. Waaziteeka ahari 14 oshanga waatunga miriyoni zaawe nka 16 n'ekicweka. Nikiba nikimanyisa ngu omwaka gwona nk'oku noobaasa kuba noihamu miriyoni 16 obwo n'omu bukye. Kwonka nyine amatsiko hati ebiti byangye obu bitandikire kukura kandi bikatandika kuteerera n'omu mataagi, niinyija kuba niinyeyongyera aha beeyi nk'oku naabaire nintaasya buri mwaka. Mbwenu entaasya neeza kweyongyera. Turikwirira kuhendera puroguraamu, Hariyo eminyeeto egi erikugaya okuhinga. Ni buhabuzi ki obu orikugiheereza omu kikwatiraine n'okuhinga koko? Hati ekizibu ky'eminyeeto, yo nooreeba neeyenda eby'obwira. Eminyeeto eby'okukora terikubifaho kandi abamwe nibeekwasa ngu tibaine mataka g'okuhingamu kokowa, n'abagaine eminyeeto terikufayo kuhinga. Yo neeyenda ekintu ekikurahukireho eky'okurahukaho. Kwonka nyowe eminyeeto naaningihabura ngu baruge omu kwetooroora. Baije baaba baine amataka baije tubaguze seedlings bagyende bahinge kokowa kandi tibakuza kwefuuza ahabw'okuba nyowe nka hati kokowa na n'obu naakugira looni omu banka nimba nyine mandate y'okushashura buri kwezi ahabw'okuba naanye nimanya ngu buri kwezi kokowa neeza kuba neempa entaasya naarya miriyoni zangye itaano. Nimba nimbaasa kuba ninfuna nangwa at least miriyoni emwe buri kwezi. Mbwenu tinkaremwa kushashura na looni. Nahabwekyo eminyeeto erikusiiba neyetoroora mwije muze omu buhingi, obuhingi harimu noganyirwamu waaba ohingire na munonga koko ahabw'okuba koko nyowe nindeeba ekozire eky'amaani kandi eminyeeto yaahinga koko neeza kuganyirwamu baruge omu kwetoroora n'okuronda esente ezi batakuza kubona. Okuganyirwa omuri koko wanshemererwa kuba ninkihinga aha itaka ririkwingana ki? Nakugira ngu heeka emwe neezamu ebiti 400. Mbwenu waatandikira kurugiirira aha heeka ezi orikuba oine, waabazamu nibyo ebiti ebi orikuba oine ebya koko. Obutumwa bw'okuheereza ogwo ogumire naakureeba aha puroguraamu y'obuhingi n'oburiisa. Nyowe ningira ngu nyowe ogumire nandeeba aha puroguraamu, obumwe mubaire mutakamanyire eky'okukora, Hati mwakimanyire, mwije mwakiire ensigo, muhinge kokowa, kandi niinyenda kubahamiza ngu wahinga kokowa tokufeerwa kandi tokwefuuza. Kandi nindeeba abantu bapikingire ahabw'okuba ku barikubireeba nk'aha tiivi n'ebindi, abantu oshanga buzimazima baija baakora ki, baayakiira ensigo kandi baahinga. Kandi nindeeba bashemereirwe munonga ahabw'okuba nka hati nindeeba hariho abatwire za Kyabugimbi, za Ntungamo, za Rwampara, Sheema na Sheema yoona abaingi nindeeba bariyo nibahinga. Ekintu bakyengiiremu turiyo nituza kutandika na cooperative ekintu kyona nikiza kuba gye buzimazima. Yebare munonga kutahisa faamu yaawe. Nimwe mwebare kwija nabashemererwa kandi mube mukore mutyo abantu bongyere kumanya ebintu ebyakubaire nibibagasira ahabw'okuba nibaba batakumanya obumwe n'obumwe. Mwebare munonga. Yebare iwe ogumire nanye aha puroguramu Obuhingi n'Oburiisa. Ka nyesigye ngu omu puroguramu egi ey'okuhinga kokowa haine eki wayegamu. Omwami Johnson Yaatugira ngu okwezi naataasya esente zitari hansi ya miriyoni ibiri ahabw'okuba kiro naaba naagiguza 2000 kandi okwezi naashaaruura enshaho enshaho agiihamu kiro kikumi, ezo nizo miriyoni ibiri okwezi. Ningira waareeba ngu okuhinga kokowa okagumisiriza okagiheereza obwire bwawe really Torikufeerwa. Nooba noihamu ekintu. Niiwe omanya oti eka yangye yaataasya, nainga shi weena waaba nooyenda kugihindura omushuuburo, omanya oti omushuuburo gwangye haine eki gwantaahiza aha ka yangye, haine akasente aku naayongyeraho. Puroguraamu egi neekuhikibwaho aba Crop Champion. Aba Crop Champion baine orwezo orw'okuteeka aha mababi gakabereshera kandi ekihingwa kyawe kikazaara kurungi, kikarabya gye, mbwenu kikareebeka gye kandi kikakuheereza ebijuma byawe birungi kurugiirira aha kihingwa eki waataho. Buri kihingwa kyona ekiine amababi, orwezo rwa Crop Champion nirukiyambaho. Waaba nooyenda kubahikirira, noobaasa kuteereza esimu ezi orikureeba aha screen yaawe, nibaija kukuheereza buri kintu kyona eki orikwetaaga omu rwezo. Omuheereza ndi Privence Akampurira. Aha kamera naaba nyineho Asaph Turyaheebwa. Tureebane Orwakabiri orurikwija shaaha ina z'ekiro kandi puroguraamu egi ninkwijutsya ngu neegarukwamu buri Rwakabiri shaaha itaano z'akasheeshe. Raara kurungi.